Καταλαβαίνομαστε τώρα. Δεν χρειάζονται περισσότερα. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Καταλαβαίνομαστε τώρα, καταλαβαίνομαστε τώρα. Δεν χρειάζονται περισσότερα. Θα βρουν αυτά τα λόγια που παίρνουν το ίδιο βάρος σ' όλες τις καρδιές, σ' όλα τα χείλη. Έτσι να λέμε πια τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Κι έτσι που να χαμογελάνε οι άλλοι και να λένε τέτοια ποίηματα σου φτιάχνουμε 100 την ώρα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε αδελφέ μου από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε αδερφέ μου από τον κόσμο. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε αδερφέ μου από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Ne pleure pas sur la graisse. Quand on croit qu'elle va fléchir, le couteau contre l'os et la corde au cou. La voici de nouveau qui s'élance, impétueuse et sauvage, pour harponner la bête avec le trident du soleil. Ne pleure pas la graisse. Quand on croit qu'elle va fléchir, le couteau contre l'os et la corde au cou. La voici de nouveau qui s'élance, impétueuse et sauvage, pour harponner la bête et le trident du soleil. Seule, avec des nuits qui s'épaississent sous les meubles, avec des foules innombrables, invisibles dans l'air et dans la terre, de minuscules socialistes fatigués par les vicissitudes des siècles. Certains robustes, avec la pomme d'Adam bien saillante, aux mots les plus importants, et un nuage vainqueur au crépuscule, portant dans les hauteurs une vie illuminée, et la lumière d'avions secrets éclairant à peine les façades des immeubles et les murs des jardins. Vétérans marxistes au cœur pur et les plus jeunes avec leurs cheveux longs, effervescence étudiante,
rêve, bagarre, syndicat, amitié, barreaux, barrières et portes enfoncées, rencontres internationales sous de tout petits arbres, photographies clandestines de détenus exécutés dans les camps fascistes, préaux blancs d'universités maculées de noir et de rouge. Les mots, je les lis à l'envers. Je trouve leur sens véritable. Je prends le tableau noir sous mon aisselle. Je m'en vais. La râpe dégringole l'escalier. Les rats courent. Grouka qu'il disait. Dzerz qu'il faisait. Pourtant, j'avais conservé une paire de ciseaux, un plateau, une canne aux pommeaux d'argent, une machine à coudre à l'entrée de la salle à manger, une rose embaumée dans un coffret de vieux poèmes, le toucher coupable d'une vraie craie d'écolier volée. N'est-ce pas plutôt une image de moi que je trace ici? Mais non, je ne me représente pas. Je m'enfuis vers l'invisible consonance de l'être. L'autre va par le monde chercher sa présence à travers portes et rues, soumis aux circonstances. Sensations éparses où les choses mutilées, méconnaissables, conjuguent des vocables inédits, depuis toujours entendus. Le monde répond de leur durable enveloppe, sans quoi la nécessité resterait sans énigme. Totem du paysage qui se forme, les mots seuls inventent ce pays. Je n'imagine pas autrement la vie qui se poursuit, tandis que je tâtonne autour d'un destin que je ne peux voir ni achever en une forme où fermente son inconnaissance. Je refais les mêmes chemins liés à toi comme un fil de lumière. Je rêve d'une légèreté qui s'étiole sur le contre-jour et se confond à la terre des rives fluviales. C'est ton propre silence que le treillis libère. Je traverse une ville étrangère aux premières syllabes de la nuit. Je marche entre jour et ciel vers une insatiable origine que je ne rejoins jamais. Rien ne m'arrache au temps qui gît parmi les hommes. Le monde s'est évanoui au sublime, rumeur sans voix, sans plus d'endroit pour nous-mêmes que la maison prisonnière de ses parfums. Le temps se dérobe à nos travers, notre âme se voue à l'inutile. Évanouissement terrestre, offrande mystérieuse de l'eau qui s'écoule. Au matin, les étoiles viennent mourir sur nos lèvres où les fleurs s'enracinent. Rose, monde fini, monde infini, inonde notre ardente fatigue de ton scintillement évanescent, libère du mal les mains rebelles des hommes. Nous veillons par des nuits trop claires sur des paysages très vagues nés sous les paupières. Sa nudité attachée à ton regard, tes aboiements creusent un effroi. Tête déposée sur l'herbe, fleur au visage, ton souffle superpose les vœux, s'arrête au risque. Résiste. Une ligne de lumière envoûte la partition. Les notes fléchissent, leur cumul s'emboîte, crée une féerie, s'éclate. Les parfums troublent l'air, les émotions agrippent l'image, immergent d'oubli la trace vive, posent les circonstances d'une vision, l'encercle. Qu'y a-t-il de plus ici? Oublions-nous où nous sommes? La vie vient redire notre errance. Demain dessine le jeu. Elle ne s'appuie
sur aucun rempart. Avance vers ton refuge, ouvre les sens, amer courage, mère de rien, nu de toi, nu de ses os, de sa langue. Continue à percer le seul endroit du cœur où tout se connecte, rajuste les parties, pompe avec lui le sang qui nous unit les uns les autres. Morceaux de la nuit sans rêve, tes cris viennent s'éteindre dans ses robes, le souffle ne prend pas. Qui peut alors te donner le bouche à bouche? Dans le silence tombal, on ne surprend plus la vie si souvent seule, si souvent perdue. Reste des matières à créer, mais que dirons-nous lorsque cela sera saisi en nos chairs, chose innommable à ne pas penser? Irons-nous jusqu'à l'ignorance? Elle compose encore des histoires pour toi, des histoires d'allumettes qui réchauffent nos agonies, nos prières vaines, malgré les lueurs qui nous éclairent à peine. La raison des liens est pour la plus grande part obscure. Tu voudrais passer au travers du mal, le fendre, le dévoyer, mais tu sais que nos liens sont nos chaînes, nos distractions, nos fuites, qu'ils se font, se défont, nous serrent, nous enserrent, nous libèrent, nous amènent dans la mort. Puisque tu sais nos liens, donnent naissance, fouille amour au fond des puits, strangule les plaintes, aère les rires, les folies, puisque tu sais que les liens brisés signent les liens tout de même, puisque tu sais. Une ligature du temps fractionne l'esprit. L'envol d'oiseaux est ta poitrine secouée de cendres. Un sanctuaire les recueille. Tu n'as pas froid que perles d'eau sur la peau, échelle cousue au ventre, fleurs dans tes mains, couronne de papier. L'attente disparaît, on dirait la fin des brûlures. Ma sœur, je ne suis plus poète. Je ne suis pas digne d'être poète. Je suis une fourmi meurtrie qui a perdu son chemin dans la nuit infinie. Je remue la cendre des avrils embrasés et je ne trouve pas une étincelle pour allumer l'antique poêle. C'est toi qui as soupesé les trésors des siècles dans ta paume délicate. C'est toi qui as renversé les signes où reposaient les poètes. Et moi, je ne suis plus poète. Je le sais, les poètes ne souillent pas de leurs larmes les cités de cristal. Ils veillent avec le regard égal et sans trouble afin de mesurer les effrois de la lumière et les pulsations de l'univers. Pourtant, moi, ma sœur, je veille, mesurant tes pulsations et ton souffle. Je me fortifie, tour nocturne, dans l'impénétrable fracas des tonnerres entrecroisés, et je touche résolue les foudres. Les arcades de la lumière se sont effondrées sous tes paupières. Rien d'autre ne vit en dehors du cycle funèbre que tes yeux incisent dans la création. Je ne veux pas que les tambours des triomphes annoncent ma gloire dans les forêts du printemps. Ton sourire, le tien, me suffit. La fontaine de tes yeux peut abreuver ma soif et faire éclore ma vie. Heure rose, fruit rose, s'égaye le temps, s'égaye, s'écoule ruisseau salubre parmi les lauriers roses. Dehors, le midi tout doré brûle dans les veines des cigales. Nous entendons les voix des enfants qui se baignent dans le soleil et dans la mer.
Nous savons les auberges champêtres cachées dans le bois, un peu au-dessus du rivage. Sur leurs vitres lavées se jouent les reflets du bleu et du vert. Une lumière fraîche ferme à demi ses yeux par-dessous les arbres. Que trépassent les indigents devant la porte de l'éternité, qui frappent sans être entendus et ferment leurs yeux à la flore éphémère qui perpétue l'éternité. Nous, fortifiés dans notre frisson terrestre, nous savourons le ciel. Ce n'est ni peur ni envie. Assurés, doux et bons, dans notre joie, nous caressons toutes les créatures du monde. Je serre ta main. Que me ment-il pour haïr la vie? Les blancs caïques au mouillage, les ombres des mouettes s'inscrivent dans le sable humide et dans ta chair. Aucune sirène ne retentit, personne en partance, midi chaud et doré, station de l'infini, notre cœur. Ce manque de temps, tu voudrais qu'il transforme les paroles de la pluie en actes clairs, profanes. Qui sait s'il creuse les strates et tombe sur Oedipe ou Achille, accordé à la nature. Qui sait s'il va, les yeux traversés par une forêt. L'effort d'un corps guerrier, tu ne saurais mieux dire l'ombre de ce souvenir précis alors que le pas fugace du renard, suspendu au moment, touche sable. Tu ne vois pas le ciel se fixer au crépuscule violet. Il écrit une lettre à son père. « Cher père, je n'ai pu vous dire de vive voix mon inexistence, tant il me semble ne pas vous avoir connu. La distance entre nous tenait-elle de l'âge ou d'un trait d'indifférence? Père, nous n'avons jamais osé le pas que je franchis ici. Dans l'arrière-cour, une fête bat son plein. Éclat de voix, musique bruyante, la nuit est tiède et humide. Il ne reviendrait à sa lettre que plus tard. La chimie de ce monde, pense-t-il, tient d'un chaos tourné vers l'unité, au centre même du labyrinthe. C'est peu de temps dans ce monde. Tel est son sentiment, d'une urgence qui lui ronge les sangs, alors qu'il désire constituer, hors de lui, un autre corps probable. Comme si le modèle modelait l'artiste. En quelques battements fins et débuts, commencement et naissance, en un espace tout autre refait, paysage heureux, précipité de langue. Il a le sentiment que la fin est à portée de souffle. Il est au nord en un matin brumeux, étudiant la vague silhouette creusée par la lumière. Dans l'ombre, le phare taille la nuit. Il parie sur cette possibilité. Mémoire de Yanis Ritsos aux enfants disparus. Depuis les fondations granitiques, les songes sortent en remugle. Un poème plein de poussière secoue dans les bronches la capitale douleur d'une rose qui s'éteint. Un enfant appuie la tête contre la vitre d'une fenêtre. Il renacle le sang de miracle qui le sortirait de l'étang. Chaque nuit, il mange dans son rêve des fruits exotiques, ressemblant aux coups blancs de jeunes filles, elles aussi disparues. On pourrait croire qu'il dort, alors qu'il est en voyage. Passe-t-il le sentier au lilas vert, il engendre un cri si étrange qu'il en éructe un autre qui le réveille. Il marche parmi les oliviers, eux aussi arrachés à leur terre natale, sans perdre de vue l'étoile fixe
qui brille au fond de sa tête. Il ne parle pas encore que tu entends le carillon des rires des enfants, dont les aigus éclatent le cristal, des taches souillent les murs de la maison. Dans la cuisine, d'anciens enfants racontent un pogrom contre les chats du quartier. La moindre étincelle éclaire l'éclat des voix. Dès lors, l'heure du départ sonne, des millions de pas courent les rues de la ville muette. La mort est entrée dans la maison sous la forme d'une vieille femme enchifrenée. Elle exhalait le parfum délétère d'un persiflage provoquant les piaillements désordonnés d'une forêt vierge folle. Ses enfants couraient sans poser le pied sur le sol. On entendait des murmures d'eau. Ce fut un temps de cendres sur le siècle, dessoclé par les racines. Ce fut aussi un temps germinal qui, dans l'éclatant printemps, explosait de couleurs et d'odeurs, passait le vent sur les traverses, fantômes d'enfants envolés. Les anciens enfants reviennent sous la forme perpétuelle des recommencements, collés au berceau comme au temps, jadis du temps de l'éternelle fuite, vers le haut vent de la mort. Quelle enquête nous apprendrait qu'ils n'ont jamais quitté leur corps avant qu'ils ne flanchent? Une langue neuve scelle ces vers qui se répandent et se répondent, puis des quadrilles de rire déboulent des plafonds et roulent sur le plancher dans la maison déserte. Dans le plein corps de l'aube, la pupille se contracte, mais rien n'empêche les revenants de vaquer dans mon âme, âme, la grande, l'éminent mystère. Avant même qu'il replonge au labyrinthe, le monde succinctement succède, comme s'il revenait de la respiration du froid avec des flûtes et des cascades. Les morts sont nombreux, très nombreux. On est à l'étroit. Nous nous serrons. Une mouette a secoué son linge. Personne n'a essuyé ses mains. Personne n'a vu. Tu as dit un bateau dessiné à la craie sur la porte intérieure de la prison. Trompes-tu la mort? Tu ne la trompes pas. Toutes les nuits, les morts rongent des morceaux gelés de lune. Nous ne savons plus quoi faire pour ne pas entendre, et les rats mangent notre pain. La peur est plus grande que la colère. Ombre chargée de pierres, les barbelés, tu as oublié la bonne prononciation de ton nom. Un chat noir court, la lune attachée à sa queue. Étrange, un si grand silence et personne ne se réveille. Où finissent-ils ces barbelés? Les escargots rampent sur les vêtements des tués. Et pourtant, nous ne sommes pas venus au monde seulement pour mourir, puisqu'au lever du jour, ça sent l'écorce de citron. Pourquoi faut-il, dame des vignes, que tu prennes le maquis et que les nuages déguerpissent? Aujourd'hui, les moutons rentrent dans l'enclos du soir et teignent leur laine en noir. Aujourd'hui, l'aigle colore ses griffes en rouge car les infidèles se sont rués pour écraser nos vignes. Ils arrachent la figue du figuier et l'enfant du sein. Ils arrachent la main de la Vierge pour la solder au bazar, et les voici, nués de sauterelles aux semailles, à raboter la plaine, coups de poignard dans le dos, vipère en robe de mariée avec sa langue bifide. Désormais, ô dame,
Qui donc aurait le cœur de veiller avec sa flûte sur les moutons des ombres et de secourir les sapins dans les eaux de la Voie lactée? Dans nos jarres vides tonnent les colères séculaires de nos ancêtres, dans les barriques de vin, mille étés mugissent. Dans le coffre, le casaquin de la grand-mère se souvient à merveille des bouboulias. Et dans la longue vue du capitaine s'éveillent brûlots, canaris et sirocco. Ô dame, revêt tes habits de clepte, de brave, tout en haut sur les cimes. Par trois fois, ceins-toi d'étoiles en bandoulière, comme d'une giberne. Fourre dans ton sac avec la poudre l'icône de la Vierge. Les apôtres pastoureaux frappent les cimandes de Sainte-Sophie, les oliviers, ces rustres, ces macédoniens, prennent le maquis, et les morts sur les marches de l'église graissent leurs fusils avec l'huile de la veilleuse. Il y aurait en partant une trace, une empreinte de ton nom. L'histoire se poursuivrait de la chambre au dehors, raconterait une légende, une fresque du monde, de la fille au père. Voix implorante, voix de battante, telle des coyotes prêts au cri. Je t'ai donné ma main, ce geste sur ta tête aimante, lointaine traversée avec toi perdue, ne sachant plus l'amour, croyant trouver ta liberté dans un ailleurs d'homme. Le vent tourne, se donnant à tes désirs. La nuit s'évade de ta bouche, de vapeur épaisse comme un halo de noirceur qui divague. La musique s'effrite sur les pierres sèches. Nous n'avons jamais su comment tourner les pages. Je vais où tu me dis d'aller, puis je tourne à gauche, où il n'y a plus de chemin qu'une pente qui ne mène nulle part. L'espace rêvé ne refait pas le monde, donné l'impossible. Au-delà des limites, ne reste que quelques mots qui glissent des doigts. Lame, cheveux, dents. La nuit s'est séparée de toi. Tu ne penses plus à rien qu'au combat du souffle à reprendre. Sur la ligne d'arrivée, la chambre multiplie les fenêtres. Gravite autour de toi des outils que tu sais manipuler. Tu dictes la façon de faire puisque tes mains engourdies n'y arrivent plus. Mot à mot, je te suis. La tourmente passée n'est presque plus rien. Je suis devenue ta verticale, toi mon horizontale fracassée. Ligne rompue par la banalité d'un soir où il n'y avait plus qu'une bouchée à prendre avant le sommeil. Mais le mouvement étourdi t'a fait basculer sur ton cou. La nuit ne passe plus, le jour est devenu tien. Ce qui tombe ne remonte que léger. La beauté a choisi l'image, un espoir rêvé, certes, trouble des ruptures, douleur divisée, cassure comme arrêt du cœur. Si tu savais la mort, tu pourrais la prendre et la donner. Il y a une indulgence, comme un chemin sans fin, ruban de route se déroulant au champ grave de prière. L'enfant couche avec le chien, la femme avec le cheval, l'homme avec la montagne. Moi, je couche avec ma statue. De grands oiseaux dans des cages, dans de grandes cages vertes, font un bruit impossible. Ils m'empêchent de dormir. Ô poème impuissant, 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 inutile, les morts ne ressuscitent pas, ils existent.
Bien sûr que c'est facile de tromper les autres, mais te tromper toi-même, au moment où tu marches, où tu regardes devant toi tes yeux, transportés à l'arrière de ta tête, enfouis dans tes cheveux, presque fermés, regarde derrière toi, le même endroit. Sillon rouge dans la chair, profond, plus rouge, forme mouvante, insatiable, le corps humain n'a pas de fin. D'un crochet à l'autre, une ficelle jaune, les habits, les chaussures pendues, les bêtes de boucherie cachées, en bas, les rats bien nourris et les morts avides. Une lune blanche et enflée, un flacon bleu cassé, une chatte crevée dans les ordures, la trop lourde pierre des morts. J'avais une bonne idée de poème. En bas, sur le terrain de sport, avec les fleurs sauvages, avec les ressorts oxydés, avec le maillot déchiré du joueur de football, finalement, j'ai préféré la statue au pouce coupé. La marche a commencé par le silence d'une question. Révéler les formes du chemin scandées de petites remémorations. Pourquoi vouloir retenir le glissement? La distance trouve les chemins portant les noms d'absents. Là se dressent ponts et traverses, ramifications, jonctions, mesures de l'impossible. Des croisements des peuples, des confrontations, des guerres, ton amour fort une pointe d'éclat, étoile au voyage. Des rues éventrées, on y voit l'eau, le sable, se détache l'impression que tout tient à une surface. Les lieux d'habitation ne sont que façades, comme un théâtre immense, endormi. Mais le soir, les gens mangent à leurs fenêtres. La ville brûlée par les travaux montre ses dessous comme une vieille femme démunie. Les pages du corps froissées, la robe déchirée presque en lambeaux tient par la veste portée par-dessus. Le corps tourne entre les rues, virevoltant sur les places déchaînées. La nuit s'expédie par tous les moyens. Dansent les rumeurs qui remplissent l'espace, l'eau des canaux en subit les ondes. On repère l'avenue des spectres qui se cachent derrière les trains. La vie ne veut pas se pendre. Je vais ailleurs, près du centre, où se trouve une force tranquille, réfugiée au Vertigo Café, une vieille femme chante des partitions, cinglée, la poésie se meurt, au bord d'une lame. J'arpente les routes et me glisse dans les semences des êtres croisés, rupture, faille, cicatrice, vibrante comme histoire grevée. J'enjambe les brèches où vous êtes passés bien des fois avant moi. Ruban des mots déroulés, gestes devenant dans la rumeur citadine le flot des êtres qui la façonnent, échos, murmures, musique sur les places, tissus colorés où s'inscrivent les heures du jour et de la nuit, solitude, forteresse, grappe de grondements, rire, stupeur et crainte, sème. Étourdissement, l'ivresse. Les corps forment des spirales, noyaux où s'accumulent les errances, et nous mènent comme chevaux en laisse, atomes crochus, nos peaux nous guident, nos dents nous pèsent, et je deviens unique, multiple, aux rives, les territoires liés. Découverte fallacieuse. Que dire de plus? Que faire? Nous avons exhumé les antiquités, nous avons restauré les ruines, nous nous y sommes abrités. Les veilles de trépas, nous avons découvert nos origines. En hommes consciencieux, nous avons mené un bon combat.
nous y avons gagné des lauriers légitimes. Maintenant, jour après jour, nuit après nuit, la couleur de la pierre vire du gris au marron. Et la rouille est à l'œuvre sur la porte en fer de la citadelle, sur les verrous, sur les paroles et jusqu'au fond du silence. L'homme qui nous a salués nous était étranger. Plus tard, on alluma les feux. Dans le vieux restaurant de Matoula, l'odeur de la soupe de poisson a de nouveau célébré cet étroit lieu d'aller. La plus banale histoire éblouissante dans l'éternité de sa répétition. Sous tous les mots, deux corps qui s'unissent et qui se séparent. À quoi bon les étoiles si tu n'es pas là? À la fenêtre d'en face, il y a de la lumière. Tu te déshabilles, c'est toujours toi. Le lit, les cigarettes. Ton corps est partout dans l'espace, la statue de mon sang. Je tiens le marteau, je sculpte l'air, je fais ta statue ouverte, j'entre dedans, j'y reste. Je palpe les angles de la nuit, ton coude, ton genou, ton menton, des pierres dégringolent, pas le moindre bruit. Où es-tu ? Maintenant, c'est le ciel, ma terre, ma vaste terre, c'est le ciel. Les corps désavouent les mots, nus et sans rien dire, ils se comprennent. Les deux sphinx de pierre se regardent, à leurs lèvres coule une eau bleue. C'était la guerre, c'était l'amour, tous les deux nous étions morts. Nous avons rassemblé les morts et les blessés. Nous les avons déshabillés. Nous nous sommes couchés. Obscurs ou célèbres, réunis un jour dans une même pulsation. L'amour ne fait pas de distinction. Une mer robuste, d'un bleu profond, t'a éclairé le visage, chassé par le soleil tous les morts. Cette peur d'avoir oublié quelque chose que j'aurais dû prendre et la peur qu'une telle immensité ne connaisse une fin. Aimé, je relisais sous la lampe ta lettre à l'absent et je t'écris cela depuis le reflet de mon attente. Attente sans fin ni objet peut-être. Mais le poète n'est-il pas à l'affût, tel un faune, de l'attente dans laquelle il avance, d'un nu s'offrant à son regard? Tu n'es jamais si loin, en moi, une âme sans poids, car tu es aimé, et dans mon cœur l'espace semble s'ouvrir à l'infini. Tu es celle qui ne comblera jamais l'écart. Tes failles et tes forces me détruisent. T'aimer ne s'épuisera jamais. Je rejoins dans cette courte nuit l'absente aimée. Elle s'étend. La chaleur est inhabituelle. Dans la chambre, son dos, nu devant les mots qui nous séparent, nous échappent. Quant à ces étranges murmures, qu'ils soient d'amour, dans l'étrange métier de vivre. Et sans cesse la mort, je l'épie, qui passe dans l'éclipse. Et s'il n'y avait d'heure que celle perdue à notre aimance, entre deux maisons, deux quartiers, quand dans le monde rien ne tient plus qu'au fil diffus, incertain, mais nous liant tout de même en une seule passion, nous passions ensemble dans la neige. Rien ne compte plus que ces jeux, les yeux dans les yeux avec sérieux, comme au fond d'une vie, d'une jeune vie qui vint avec l'aube ravivée dans la mémoire l'absente aimée de toute absence.
la nuit à peine terminée, les vannes refermées, pour un long temps, ils dormaient côte à côte, épuisés par leur expérience, chacun dans l'étrange folie de ses gestes. On eût dit des yeux fatigués par leur veille. La chambre paraissait hostile. Ils restaient au lit de peur d'entrer dans cette mort, loin en elle-même, mortifiés par ses souffrances à venir, alors qu'elle jouissait toujours dans l'apaisement des heures. Il pensait quant à lui à cette même jouissance, le laissant amer et mélancolique, en manque déjà de retrouver cet unique instant dans la chambre refroidie du matin. Au dernier instant, toujours, les dieux intervenaient et le pire était évité. Tandis que le messager parlait encore et que dans l'esprit du roi s'esquissait l'abordage et l'arrêt du navire, Athéna, dressée au sommet du temple, interpellait déjà le roi des barbares et les Grecs qui s'éloignaient sur leur navire à 50 rames. « Destin !» clama-t-elle. « Destin identique aux dieux et aux mortels. Donc, inassorti ta colère, Thoas. Et vous autres, bon voyage. Mais aujourd'hui, les dieux sont absents et nous craignons le pire. C'est-à-dire que soit désormais assortie cette colère, même si sur les rochers plus bas, le navire d'Oreste s'est brisé et seul flotte une planche. » Avec le mot « silence ». Jamais les enfants morts ne quittent la maison. Ils errent là, fourrés dans les jupes de leur mère, à l'heure où elle prépare le repas, où elle écoute l'eau bouillir, comme si elle étudiait la vapeur et le temps, toujours là. Et la maison acquiert une autre étroitesse, une autre ampleur, comme si une pluie silencieuse éclatait en plein été sur des champs déserts. Non, les enfants morts ne partent pas. Ils restent à la maison. Ils préfèrent surtout jouer dans le couloir fermé. Et chaque jour grandissent si bien dans notre cœur que cette douleur profonde dans nos flancs procède moins du manque que de cette croissance-là. Et si parfois dans leur sommeil, les femmes poussent un cri, c'est qu'elles ont à nouveau des contractions. Les chambres ont beaucoup gagné en profondeur, closes sur leur ombre, démesurées. Elles attendent, se préparent à quelque chose. La place vide, laissée vacante, signale l'absence. C'est comme un manque d'air qui rappellerait l'air, et les narines se dilatent, comme les naseaux du chien qui suit son maître à la trace, dans une forêt obscure, sur des sentiers ombreux, accidentés. C'est comme une pause dans le temps qui passe. La musique suspendue permet de comprendre ce qui a précédé, de deviner la suite. Et les archers, en suspens, appellent au-dessus des cordes des violons, étudie la musique du silence qu'ils vont jouer. Les chambres ont beaucoup gagné en profondeur, closes sur leur ombre démesurée. Elles attendent, se préparent à quelque chose. La place vide, laissée vacante, signale l'absence. C'est comme un manque d'air qui rappellerait l'air, et les narines se dilatent. Comme les naseaux du chien qui suit son maître à la trace. Mais voyons, j'ai entendu. Excusez-moi. T'es en gueule. L'absence vit donc sa vie. L'absence vit donc sa vie. Avec ou sans nous. Elle fait des gestes invisibles. Elle se tait. Elle s'abîme, elle vieillit,
comme une existence normale, arborant un sourire muet qui ride tout doucement la bouche, le coin des yeux, à la mesure de notre temps, effaçant les couleurs, multipliant son ombre. Elle vit et vieillit avec nous, elle se perd avec nous et demeure dans ce qu'on laisse. Et il nous faut être attentifs à chacun de nos mouvements, de nos pensées, de nos mots, car nous sommes désormais seuls à porter l'entière responsabilité de ce que va devenir le monde. Les maisons où sont morts de petits enfants ont été sanctifiées. Leur ombre pétrifiée prolifère dans les couloirs. Un verre oublié sur la table est un calice. Une serviette accrochée au clou, un lointain salut. Derrière eux, la distance reste profonde. Le soir, quand les lumières s'éteignent, la braise d'une cigarette perdue dans l'obscurité du miroir est le feu solitaire qu'ont allumé à la Saint-Jean les enfants morts, dans la plaine de l'au-delà. Et même, la reptation d'un petit cafard sur le journal tombé par terre est une minuscule voiture qui franchit le petit tunnel, porteuse d'un pli officiel, scellé. Ta mère, même si elle ne parle pas, sait l'inflexion irrémédiable que tout a pris. Rien n'aura plus l'innocente droiture de la vie. Le samedi soir, courbée sur la table de cuisine, elle se sent au-dessus du vide, mais sans tête, à faire les comptes de la semaine, à faire sa pauvre addition concentrée, de peur que les autres ne la devinent. Mais sa concentration est si malheureuse que tout le monde regarde ailleurs pour ne pas la voir. Et le tas d'oranges pour l'enfant, que personne n'a touché, est un petit tas d'or pour un coucher de soleil étranger, au sommet duquel claque, muet et invisible, un petit drapeau en berne. Tumulte dans le sang du rêve, les draps de sueur devenus éponges des tremblements, il fallait arrêter les écoulements, reprendre le pouls, ouvrir le corps, voir les fracas internes, rompre l'hémorragie. Prenant le corps, un autre s'y arrache, un autre caché sous les plis des draps mouillés, un autre liquéfié, plus près encore de l'inanition. Survie proche des champs d'oiseaux. Les bras inertes, enchevêtrés dans les dédales de l'inconscience, s'offrent aux démons de l'attente, comme gerbes écloses. Plumes trempées aux sueurs, collées au silence, pressées par le poids des heures perdues. Les corps ne savaient pas se retrouver en précipice, ne savaient plus leur soif. Les rideaux bougeaient au gré du vent, filtraient les rayons. Ce souffle réanime le vivant des corps, une rosée. On extirpe du lit les formes gisantes, redonne la respiration nécessaire à leur retour. Corps ouverts, trouve la faille, le nœud, de l'arrêt bloque la chute, réanime ce qui reste. Deux voix sur la voûte du lit, deux cylindres de plaintes jumelles soutenues par leur voilure. Savaient-elles que le rêve les amènerait à cet arrêt du cœur? Pas de suite. Mais brise-cœur, arrêt irrémédiable, sans plus d'enfance, pour apprendre à se retourner, que corps déterminé, intrus à leur suite. Puis une porte s'ouvre, quelqu'un apparaît comme une venue simplement vêtue de rivières et de roches, soulève tumulte, sable, poissons vivants et morts, arrive comme une giclée d'eau complexe, passe le seuil, répare les fracas internes.
Fallait-il ce désir d'aller au-delà, où les failles ne subsistent plus, peut-être. Un rayon parfois vient entre paupières, réveille un espoir sinueux, élève le temps à l'intelligence de bras chauds. Le chagrin devient joie, fenêtres ouvertes, sur le ciel, des formes à enchevêtrer. Les corps se guérissent d'eux-mêmes, à chaque lever de la nuit, quand aucune couleur n'est encore définie, les cicatrices se forment. Tout est terre et bleu, couleur terre céleste. Plus loin, il n'y a que peau à décoller du livre. Âme disparue, ne reste que cette enveloppe jetée, une mue aux doigts de rose. La chambre est claire comme l'air du soir aspiré par le rideau du vent. La bruine tiède couvre la chaise du jardin. Dans le lac noir du plancher s'engouffre le ciel. Une silhouette passe, transparente à la lumière. Un personnage sans identité, une ombre portée. Il brade sa peur, ocelle crevée, fonde un paysage avec cheminée et fumée. Progrès, n'y pense pas. Enfermé, hostile au voyage et au marketing exotique de l'au-delà, sans autre ressource que sa force, il se dépense dans les failles jusqu'au vertige du bois. Il connaît bien l'endroit, il rejoindra la forêt plus tard. Le voilà, vieil arbre épouvanté par la forêt tout autour décimée, encerclé de nuages. Une fois au paradis, la Saint-Grillon sera célébrée dans les étangs de la terre par des crapauds profanes. En l'absence de l'heure, il se présente à l'oubli comme une forme abstraite, pas moins aberrante qu'un conte rendu de journal. Là s'élèvent les ponts, les claires voies du temps, de l'échappée. Le soir tombe, un fleuve passe dans le tapis. Tel un grand feu dans la rue usée par le soleil, le bruit sombre et jaune de la lumière perdure dans sa cavité. Corps à corps, qui n'a de cesse que pour une vie reprise, sans fin, poussière d'univers, atome. Il reprend, depuis le début, le geste promis à sa fin. Cronia que cronia, den logarias de dio lutocrono, melexis, anticastistus, apolies, sterisis, arnisis, fiacnondas, με κατάνοιξη μικρά φωτοστέφανα για απλούς άνθρωπους και σκήνες ασημάντες. Μια τοιχογραφία γέμισε λίγο-λίγο το σπίτι του, τα δύο υπνοδωμάτια, τη μικρή κάμαρα της μουσικής, το δυτικό πατάρι και την κουζίνα του ακόμη. Τις νύχτες, με ένα λαντοφάναρο, περιτρέχει το σπίτι του, παρατήρει, θαύμαζει. Να ο Πέτρος, η Μάρτα, η Μαρία, να ο Γιώργος, ο Τέλης, να ο βράχος της μονοβασίας, να η θάλασσα, αποστράφτουσα στο λόγερμα της Σάμου, τη νιάτα, Θεέ μου, τι αίωνες. Όμως αυτός πού βρίσκεται, πού είναι, λείπει, ένας ήσυχος γέρος, λυπημένος, με ένα φανάρι. Pendant des années, il ne se souciait nullement du temps. Avec des mots, il remplaçait les pertes, les privations, les refus, fabriquant avec ferveur de petites auréoles pour les gens simples, pour les scènes insignifiantes. Une fresque a fini par recouvrir peu à peu toute sa maison, les deux chambres à coucher, le petit salon de musique, le grenier du côté ouest et même la cuisine. La nuit, avec une lampe à l'huile, il fait le tour de sa maison. Il observe, il admire. Voici Petros, Marta, Maria. Voici Yorgos, Telis. Voici le promontoire de Monem Vassia.
Voici la mer resplendissante dans le coucher de Samos. Quelle jeunesse, mon Dieu, et que de siècles! Mais lui, où se trouve-t-il? Où est-il? Il est absent, un calme vieillard, triste, avec sa lampe. Ici se termine ce poème, qui aurait pu être deux fois plus long, ou cent fois plus long, ou n'avoir pas été écrit du tout. Bonne nuit à vous. Ou plutôt, si comme moi vous préférez, bonjour à vous. Des compagnons, des camarades, je n'ai rien dit qui vaille. Ils l'auront dit eux-mêmes, avec des actes simples, modestes, purs. Tous avaient un cœur, une parole, un espoir. Ils sont partis avant nous. Ils ne connaissent rien à ce qui se passe aujourd'hui. Et celui qui marchait à cloche-pied parce qu'il avait un chardonneret dans sa chaussette gauche, et s'il me fallait écrire sa biographie, j'utiliserais certainement des petits fragments du pain béni par le samedi saint des âmes de Milo. Alors, bonjour à vous, bonjour, compagnons du monde et de la légende.